J'ai vu Christ et ma justice. Son sang a coulé pour moi. Je trouve en son sacrifice baisé par la foi. Son sang a coulé pour moi. Son sang a coulé pour moi. Je trouve son sacrifice baisé par la foi. Jésus-Christ est ma sagesse, il éclaire mon chemin et je marche dans ma faiblesse, conduit par sa sûreté. Il éclaire mon chemin, il éclaire mon chemin et je marche en ma faiblesse, conduit par sa sûreté. Il éclaire mon chemin. Il éclaire mon chemin et je marche dans ma faiblesse, conduit par sa sûreté. Jésus-Christ me sanctifie, au divin s'est attaché. De lui la vie qui m'affranchit du péché. Jésus-Christ me sanctifie. Jésus-Christ me sanctifie. Au divin s'est attaché, je reçois de lui la vie qui m'affranchit du péché. À toi Jésus attaché, à toi Jésus attaché. Je reçois de toi la vie qui m'affranchit du péché. À toi Jésus attaché, à toi Jésus attaché. Je reçois de toi la vie qui m'affranchit du péché.
payant ma dette. À grand prix m'a acheté, et déjà ma place est prête près de moi. L'éternité, Jésus en paie ma dette. Jésus en payant ma dette. À grand prix m'a acheté, et déjà ma place est prête vers lui. L'éternité, Jésus, tu m'as acheté. Jésus, tu m'as acheté, et déjà ma place est prête vers toi pour l'éternité. Jésus, tu m'as racheté. Jésus, tu m'as racheté, et déjà ma place est prête au ciel, l'éternité. Enfants du Seigneur, bonjour, que la paix de Dieu vous soit. Proverbe 23, versets 20 et 21. Ne sois pas parmi les buveurs de vin, parmi ceux qui font excès des viandes, car l'ivrogne est celui qui se livre à des excès s'appauvrissent, et l'assoupissement fait porter des haillons. Ne sois pas parmi les buveurs de vin, parmi ceux qui font excès de viande, car l'ivrogne est celui qui se livre à des excès s'appauvrissent, et l'assoupissement fait porter des haillons. Amen. Admirable est ton conseil, si grande est ta sagesse. Tu sièges dans les hauteurs, au-dessus de l'univers. Que tes actions sont grandioses et tes pensées profondes. Tu es le Dieu tout-puissant, infiniment grand. Admirable est ton conseil, si grande est ta sagesse. Tu sièges dans les hauteurs, au-dessus de l'univers. Que tes actions sont grandioses et tes pensées profondes. Tu es le Dieu tout-puissant, infiniment grand. Dans mon esprit, ton nom me remplit. Père éternel, roi bienveillant, Dieu qui entend. Toi seul est l'éternel Dieu, Seigneur et Maître des cieux. Admirable est ton conseil, si grand est ta sagesse. Tu sièges dans les hauteurs, au-dessus de l'univers. Que tes actions sont grandioses et tes pensées profondes. Tu es le Dieu tout-puissant, infiniment grand.
patience, immense bonté, sauveur de l'humanité. Et ton conseil, si grande est ta sagesse, tu sièges dans les hauteurs, au-dessus de l'univers. Tes actions sont grandioses et tes pensées profondes. Tu es le Dieu tout-puissant, infiniment grand. Car l'ivrogne et celui qui se livre à des excès s'appauvrissent, et l'assoupissement fait porter des haillons. Voilà deux arguments qui soutiennent une autre interdiction en rapport avec le vin et l'excès de viande, ou bien encore l'excès de table. C'est par sa parole que Dieu régule son peuple qui est assujetti aux effets néfastes des éléments naturels. L'ivrognerie et celui qui se livre à des excès s'appauvrissent. Si l'on est doté d'intelligence, pourquoi devrait-on s'appauvrir? Nous en avons suffisamment reçu, bien-aimés du Seigneur. Nous en avons suffisamment reçu du Créateur pour travailler à nous enrichir plutôt que de nous appauvrir. Qu'est-ce qui vous oblige à boire jusqu'à ce que vous deveniez ivrogne, c'est-à-dire jusqu'à devenir dépendant des boissons fortes et même jusqu'à perdre la maîtrise de vous-même? Rien. Absolument rien. Quant à la consommation de la viande, nous l'avons vu en Genèse 9. Dieu en a donné la permission aux humains depuis Noé, le vainqueur du déluge historique. La chair des animaux fait partie de nos menus quotidiens. Dieu a mis au point la faune pour que nous ne manquions de rien. Mais il faut agir sagement. Nous devons manger de la chair des animaux avec beaucoup de parcimonie. Dans le grand monde, que dit-on? L'excès en tout nuit. C'est un pensez-y bien, enfant du Seigneur. Quand quelqu'un boit jusqu'à dépasser son seuil de tolérance, il perd la raison et s'assoupit sans qu'il en ait besoin. Cet assoupissement constitue l'un des effets pervers d'une boisson trop forte dont on abuse. Et puis, l'accoutumance conduit droit à l'appauvrissement parce que souvent on dépense en son salaire dans la boisson et s'endette constamment. En tout cas, la plupart. La sagesse commande de boire avec modération et de manger de la viande sobrement. Voilà ce qui est sage. Oh, j'aime ça. Que le Seigneur daigne jeter un regard particulier sur chacun, sur chacune de vous. Mangez de la viande, buvez un peu de vin de temps à autre, mais avec beaucoup de modération. Et soyez bénis en Jésus-Christ. Seigneur, à ton regard de flamme, rien n'est couvert, rien n'est caché. Qu'il pénètre au fond de notre âme et qu'il juge en nous le péché.
péchés, il juge Sonde nos cœurs et nos pensées, nos plus intimes souvenirs, nos œuvres présentes, passées, sonde nos plus secrets désirs, nos plus secrets désirs. Qu'à la lumière tout paraisse, pour que tout soit purifié, et quand nous ton esprit ne laisse rien qui ne soit sanctifié, vraiment sanctifié. brûlant d'un nouveau zèle. Seigneur, nous pourrons t'obéir. Oh, que la vie est grande et belle. Pour ceux qui veulent te servir, qui veulent te Seigneur, nous voulons t'obéir. Seigneur éternel, en Dieu Tout-Puissant, nous voici devant toi, face à cette autre journée. Nous voulons, ô Dieu, te remercier, te rendre des actions de grâce à cause de ton intervention auprès de chacun et de chacune de nous durant les 12 heures écoulées. Et nous te remercions déjà pour les 12 heures à venir et également pour les autres jours, les autres 24 heures, Seigneur, que comporte le jour que tu as fait et qui est rempli d'actions de grâce et de bénédictions pour tes enfants de partout. Merci Père pour ton intervention, merci Père pour toutes les larmes que dans ta grâce tu as essuyées de nos yeux, pour nos cœurs bouleversés que tu calmes à cause de toi, à cause de ton amour, pour toutes tes faveurs imméritées. Merci Père, merci pour moi-même. Je te remercie infiniment parce que dans ton amour, tu as jeté sur ton humble et pauvre serviteur un regard particulier. Tu sais pourquoi, Seigneur, je te remercie. Un autre regard, une autre fois, tu l'as fait pour moi, Seigneur. Et c'est par grâce, je n'ai rien, absolument rien fait pour cela. Je n'ai apporté aucune contribution à cela. Tout vient de toi et de toi seulement. Merci Père. Merci pour Karine, Seigneur. Merci pour Karine. Merci pour ta fille. Adorée. Béni soit ton nom, oh Dieu.
Loué soit ton Saint-Nom. Dieu Tout-Puissant, magnifié sois-tu, Seigneur. Qu'aussi longtemps tu me conserves le souffle de vie, que je puisse ouvrir largement ma bouche pour célébrer ton nom, pour te dire merci, Seigneur. Papa, vois dans ta grâce les autres bien-aimés qui ont des enfants aussi, Seigneur, qui peuvent être inquiets, Seigneur, pour x, y raison. Je les remets entre tes mains, Seigneur. Fais-leur grâce, fais-leur miséricorde. Jette un regard particulier favorable sur chacune de ces mamans, sur chacun de ces papas, sur ces familles, Seigneur. Fais-leur miséricorde à cause du sang versé de Jésus-Christ. Soutiens-les dans ta grâce, ô Dieu. Ne les délaisse pas, ne les abandonne pas. Enfin, qu'ils ne se sentent pas délaissés ni abandonnés, parce que tu ne délaisses jamais ton enfant. Tu ne l'abandonnes jamais, lors même que la mère aurait abandonné son enfant. Mais toi, oh non, tu n'abandonnes pas les tiens. Merci, Père. Béni soit ton Saint-Nom. Loué sois-tu, ô Dieu. Magnifié sois-tu. Dans le nom de Jésus, nous te prions. Amen. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face